Hello viewers, welcome back to the channel, The Land of Ang. Aji la nutun khobor aru update punchai dibole ahi kena ase. To aji la khobor shuru kuri jabo. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para koise ki state laga overall deficit ek mohina de rupees 108 crore uthi jai ase, aru itu ek saal la total ahi ase rupees 1000 crore. Itu nimite state government ba decision loise ki agriculture, kheti kura aru allied sector opor te promote kuribole focus kuribo koi kena. Notun elected legislator Meto Yokha laga Thanksgiving program Hotel Vivor te Wednesday din te Honorable CM para mokhan la economy itu rebuild kuribole, banai khurabole nimite sob manu bi itu yaad rakhibole nimite, aru koise ki ki to poisa deficit grant aru GST nimite paise, itu khan sob salary, tankha, pension, power purchase aru alag emergencies nimite expenditure kurise koi kena itu janai dise. Government nimite etia la situation bishi challenging ekta ase, aru Chief Minister para koise ki sob manu bi mon di kena kam kuribole nimite, nijor laga livelihood, pet palibole nimite, aru society aru economy banabole nimite. Notun elected legislature Meto Yokha logote by-poll te jita nimite Chief Minister para khushi aru congratulate kura itu kotha janai dise. Aru koise ki itu by-poll jita to asani para jita nai. Felicitation program te BJP logote khushi pai itu janai dise. Commitment aru support nimite, aru NDPP la kiman ta rank files, well wishers support kurise, takhan opor te bi khushi kotha janai dise. Aru CM para young leaders khan logote responsibility uthai kena youth logote age ahibole, party aru state nimite eki logote kam kuri jabole itu bi janai dise. Tuesday din te ekta consultative meeting rakhise koi kena itu khobor janai di ase. NNPGs laga working committee convener N Khethovi Zhimomi para lead kuri kena, aru six co-convener, satta Manipuri based civil societies, Coordinating Committee on Manipur Integrity. Itu meeting te NNPGs laga working committee para COCOMI laga leaders khan logote reassured kurise ki itia la implementing Indo-Naga political solution to Nagas, Meitei aru alag communities la interest te thakibo koi kena itu janai dise. Aru koise ki ki notun political or administrative arrangement structure Naga history, culture aru identity ke respect aru promote kuri kena olai, itu sob community nimite benefit hobo. Aru itu meeting te COCOMI la delegates para NNPGs la working committee opor te appreciate kurise etia la political negotiation progress kura nimite, age te ja nimite. Aru itu meeting te monjur hoise ki ki tu khota kuri jabole ase, itu bohi kena, manu manu bohi kena, log pai kena itu khota kuri jabole nimite. Aru milai kena ekta takat indigenous ethnic community platform banai kena North East state opor te bahar para threaten kura opor te bi sabole nimite. Aru COCOMI para NNPGs working committee logote akha rakhise ki ki tu negotiation Government of India aru Nagas bitor te jai ase, itu la opor te joldi solution anibole nimite. Aru koise ki kiman ta neighboring states khan ase, sob bi positive Indo-Naga political agreement expect kuri ase koi kena itu bi janai dise. Working committee NNPGs laga media cell la khobor ase ki itu meeting rakha to Nagas aru Meitei puila para he ekjon ekjon logote bhal relation rakhi ase, aru ekjon ekjon laga custom, tradition aru practice respect kuri ahi ase. Aru meeting te reaffirm kurise ki Naga aru Meitei ekta dangor role play kuribole ulai, North East indigenous manu la opor te ekdam dangor role play kuribole ulai. Aru narukhi kena mutual coexist kokai bhai nishina aru puila ahi thaka nishina ekjon ekjon logote shanti rakhibole nimite. Additional Chief Secretary aru Finance Commissioner Sentiyanger Imchen para juakali ekta notification olaise ki diesel, petrol aru alag motor spirit laga dam rate uthi ja itu janai dise. Purana diesel la tax 14.5% para 17.50% uthai dise. Aru petrol aru alag motor spirit thakise 25% para 29.80% te uthai dise. Sources la khobor ase ki Wednesday din te Dimapur te petrol la 1 liter la dam thakise rupees 80.34, aru diesel 1 liter la dam thakise rupees 71.39. Aru capital Kohima te petrol 1 liter la dam thakise 81.25, aru diesel la dam thakise rupees 72.11. Itu revision notice para diesel la dam rupees 2 per liter aru petrol la dam rupees 3.5 dam uthi jabole chances ase. Naga peace talk laga position janibole nimite Narendra Modi government para Manipur la Chief Minister N Biren Singh logote ekta consultative meeting rakhibo koi kena itu janai dise. Sources la khobor ase ki Delhi para Biren Singh logote invite kurise, aru itu invitation te Center aru NSCN-IM, NNPGs laga working committee aru alag seven Naga groups opor te discuss kuribo koi kena itu khobor janai dise. Delhi laga invitation confirm kurise S Rajan, Personal Secretary to Chief Minister, aru koise ki itu meeting itu hapta rakhibole thakise, hoile bi by election state te thaka nimite postpone kurise aru notun date etia bi announce kura nai koi kena itu khobor janai dise. Bihar laga assembly election te NDA aram pra majority jiti kena Diwali khotom hoa piche te notun government form kuribole tayar kuri ase koi kena itu khobor janai dise. Sources la khobor ase ki JDU President Nitish Kumar tai he Chief Minister nimite wapas ahibo koi kena. Aru janibole ekta ase ki Nitish Kumar ekta one of the longest serving Chief Minister ekta thakibo. Aru next week aha hapta Monday din te tai notun office laga oath lobo koi kena itu bi janai dise. Nitish Kumar public laga opor te dangor khushi janai dise aru NDA logote majority ana nimite salute kurise koi kena itu janai dise. Aru Prime Minister Narendra Modi logote bi cooperation dia nimite khushi pa itu bi janai dise. Indian Council of Medical Research laga ekta warning ase ki sob manu etia winter season, thanda season te hoshiar thakibole nimite, kile nimite etia bi COVID-19 la virus khotom hua nai koi kena. Director of ICMR Dr. Rajni Khan pra koise ki winter season, thanda la season, alag alag virus pabole aru ulabole bishi chances ase. Sob manu bi itu nimite hoshiar thakibo lage. Aru doctor khan sob manu opor te bi request kurise ki to SOPs aru protocols ase, face mask lagabole, social distance maintain kuribole, aru hath dhulabole nimite itu strictly bhal pra follow kuri jabole nimite. Director pra koise ki pandemic March mohina te shuru hua logo logo te India te PPE kit, mask aru testing kit itu la shortage thakise. Hoile bi etia situation alag ase, India self sufficient ase aru itu saman alag country ke bi export kuri ase koi kena janai dise. Aru koise ki India te 2000 lab bithor te ek din te 10 lakhs laga test hodai jai thake koi kena itu bi janai dise. Republic TV la founder Arnab Goswami 14 days custody te thaka piche te tai logote bail grant kurise koi kena itu khobor janai di ase. Arnab logote arrest kurise ekta architect Anvay Nayak laga suicide case opor te. Architect Anvay Nayak laga suicide note te likhi na thakise ki Arnab Goswami pra tai logote poisa dibole thakise koi kena. Arnab arrest hua toh itu case 2018 te bon hoi thaka reopen khuli ja nimite tai ke arrest kurise koi kena itu khobor janai di ase. Lower court pra tai la bail deny kura nimite top court te approach kuri kena tai la bail grant hoise koina khobor pai ase. Aru duita judge bench pra tai logote interim bail grant kurise koi kena itu janai dise. Aru janibole ekta ase ki architect Anvay Nayak pra he Arnab Goswami laga studio design kurise koi kena. Indian Super League ISL 7th season 20 November 2020 pra March 2021 tak kheli jabo koi kena itu janai di ase. 7th season ISL Goa laga tinta venue te khelibo, itu bi closed door te. Aru itu 7 ISL season 2020-21 te Manipur state ekla pra 43 players alag alag club te kheli jabo koina itu khobor janai di ase. Aru India bithor te ekta state pra sob pra bishi player ISL te participate kura itu bi janai dise. Aru itu players khan ase Mohun Bagan FC te charta, Bengaluru FC te satta, Chennaiyin FC te tinta, Goa FC te bi tinta, Hyderabad te duita, Jamshedpur FC te tinta, Kerala Blasters te satta, Mumbai FC te charta, North East FC te duita, Odisha FC te duita, aru East Bengal Football Club te choita. Aru viewers khan logote janai dibole mon ase ki, ajikali online te misa koi kena fraud saman sell kura khan bishi ase. Aru moikhan Naga manu khan bishi manu victim hoi kena ase. Itu nimite ki saman bikri kuribole, exchange kuribole advertisement kure, itu bhal pra study kuri kena, khobor loi kena deal kuribi koi kena itu hoshiar hobole nimite janai di ase. Aru joa kali samta state bithor te COVID-19 la cases district bithor te enika ase. Asymptomatic te Dimapur 480, Kiphire 0, Kohima 196, Longleng 0, Mokokchung 6, Mon 86, Peren 8, Phek 1, Tuensang 3, Wokha 0, Zunheboto 1, total ase 781. Mild cases te ase Dimapur 24, Kohima 3, Mon 1, total ase 28. Moderate te ase Dimapur 4, Kohima 6, total ase 10. Severe te ase Dimapur 6, Kohima 5, Mokokchung 1, total ase 12. Without oxygen ase Kohima 3, aru on ventilator ase Dimapur 4. Etia district laga recovery sabo. Dimapur 4721, Kiphire 23, Kohima 2603, Longleng 9, Mokokchung 109, Mon 471, Peren 306, Phek 36, Tuensang 154, Wokha 28, Zunheboto 135, total recovery ase 8595. To aji karne imane, notun khobor thakise koile punchai thakibo. Sob manu hoshiar thakibi. Stay home, stay safe. Thank you.